Helo, Sean Owens dwi, mae fi yng ngwraig Lucy yn tyfu pwmpenni yma ar acor y dir yn Llanrhaeadr, ger Dinbych. Nath i gychwyn hyn i gyd yn mis Medi llynedd. Lot o waith caled i bod yn mynd ymlaen a fi, Lucy yw wraig a ni tri o blant, Beatrice, Roland a Cledwyn. Di bod yn gweithio'n galed dros yr lockdown a dyma'r canlyniad. Pwmpenni ar hyn o bryd a lot o flodau wedi cael ei werthu. A rheswm da ni'n tyfu pwmpenni ydy i fwyta a hefyd ar gyfer pwmpenni ar gyfer y tŷ, ar gyfer y canwylle a mae bobl yn dod yma o bell i gael yr pwmpenni yma. Mae gen ni 3 math o bwmpen, mae gen ni rei gwyn, rei oren wrth gwrs sydd pawb di arfer efo rei oren yn y tŷ, ond hefyd mae yna rei glas sef yr Crown Prince. Efo hwnnw fyddai'n coginio, ddim yn coginio llawer, ond dwi wrth y modd yn tyfu nhw a dwi wrth y modd hefyd am ryw thefnos a'r wsos bita cawl. Ond ar ôl ryw thefnos, fyddai'n mynd yn dol i beans on toast neu fish and chips. Mae pob cynnych da ni'n defnyddio, da ni'n trio defnyddio pethau lleol, a dyn mae cwsmeriaid wrth gwrs yn gwybod hynny, maen nhw'n hapus bod ni'n defnyddio lleol, pryd os di ar y blat neu os dyn nhw'n defnyddio fel Jack Lantern, a dyn maen nhw'n hapus o fyny wrth gwrs. Mae gennym ni ryw le yn y gwylod lle eiste, lle gael ryw baned a ryw gacen, so da ni yn gwerthu'r pwmpenni, da ni hefyd yn trio wneud yn lle i ddod am ryw awr neu 2 fel profiad. Ar y gastell y pwmpenni, da ni hefyd yn tyfu blodau a mafon. Mae'n rhywbeth i bawb yma. Galan Gaeaf hapus gen i gyd y Pwmpeni Cae Derw, Llanrhaeadr, ger Dinbych.